O'r amser i bori drwy Papurau'r Sul Ionawr, dyma Tarbeth Ems Davies a Malcolm Allen! Croeso ato ni. Diolch, mae'n neis fan ôl. Ti'n edrych yn dwym neis fan'na gyda'r ysgidiau. O, mae'n oer yn Llansanans di. Ar eira i fan hyn, so... Nes ti gardder yma, do? Do, hens y bwt. Gai jyst dweud mam na... Dwi'n eira bod yma di dweud. Mam na, hein, maen nhw'n fatha biker boots o danodd. Dych chi'n gweld grips call ar gyfer yr eira. A dych chi sticio'r blew. Gym Pôl y Ber. Dwi'n mynd go iawn. Da ni'n rwy'n trwy'n Tarbeth nawr. Ni'n ddechrau gyda ti stori am blant yn cael mobile phones. Ia, dwi'n meddwl bod hynna'n beth drwg. Mae hanner o... Ni'n sôn am blant ifanc nawr, dwi? Ia, rhwng 5 a 9 mae hanner o'n nhw Rhydian efo ffôn. Ond, mae'n beth da o ran, so mae dy rieni di'n gallu checio fyny lle wyt ti, a os ti'n mynd i fod yn hwyr adrad, mae'n jyst yn syniad da. Ond, yr unig beth ydy, 374 miliwn o bunnoedd nath gael ei wario flwyddyn dwytha gen rieni yn talu phone bills i plant. A pethau fatha lawrlwytho tôn i'ch ffôn a pethau fel la. Ydy, ei, o hwnna'n Gymraeg da. Dwi'n practisio hwnna. Da o ta. Ia, so mae hynna bach yn ddim yn iawn, dydy. A mae'r plant yn trino fel tegannau ta? Wel, ia, dyna ydi o rili mewn ffordd. Di o ddim yn cael ei wsio fel ffôn. Dyn nhw ddim rili'n cysylltu efo rhieni, mae'n siŵr achos maen nhw'n rhy brysur yn chwarae. Pryd gys ti ffôn sy'n mynd o'n am y tro gyda? Pan o'n i'n bedar. Na. Na, ni tua 40, dwi'n meddwl, ond o'n i ffwr yn gweithio lot ar y bryd. So, dyna ni di'n excuse i. A dwi dal ddim yn dall y pethau ringtones ma, so dwi'n safio'n arian yn gall ar y ffôn, jyst siarad efo bobl de. Ems, pryd gys ti mobile am y tro gyda? Bo, 11, dwi'n meddwl. 11? Ie, fatha, o pob fatha, o met sy'n cael gath o'r un lliw cyntaf, ti'n bro, ond doedd o'n rili'n lliw, oedd o jyst fatha graphics. Ddim yn dda iawn, eitha, waw, cool, ystod. Ond rili, oedd o'n dda iawn. Malcs, pryd gys ti un am y tro gyda? O, dwi'n bach hyn a un cofio, felly 10 oed o'n i. Na, o'n i'n 20 oed pan gys i un. Ti'n gallu byw heb dy ffôn sy'n mynd o'n Malcs? Na, dim o gwbl, ond dwi'n colli nhw bob wythnos, dyna'r unig broblem gyda fi. O ie, malin o beth. Oce, Ems, na ni sôn ymlaen i ti nawr, stori am... Gavin and Stacey. Definite. Ti'n fan? Dwi yn fan, no. Dwi wedi watcher dros y dolyg yma. Ac wedi bod yn cheerio fi fyny tan bod hi'n oer tu allan o falle. Ond, ie, maen nhw'n goffen o, so kind of yn disappointed efo hynny. Ond mae yna Facebook group efo 100,000 dros o. 100,000 o bobl, right? I joinio fo, i cael o dal i fynd, which sy'n gret, ond dwi'n kind of ar yr ochr o fatha son dda, os fysa nhw'n goffen o, jyst yn cadw o fel nath pethau fatha Alan Partridge a The Office, nath offen o to, so... Tara, ti'n fan? Wel, mae hyn yn bach yn gywilyddus, so ni'n di gweld Gavin and Stacey o gwbl tan yr un Christmas Eve. Mae hwnna'n gywilyddus. Dwi'n gwybod, oce. Ti'n gwybod? Dal yn Ac a nes i wylio fo, a nes i syrthio mewn cariad efo'r program. A mae'n gymaint o wynebau fel pobl y cwm a falle, ti'n teimlo'n rhan o'n efo dwt, achos ti'n cofio nhw o fel stalwm. So, dwi wrth y modd efo, mae'n briliant. A mae bob llinell yn efo'n punchline heb eich di sylwi, math o beth, ond mae jyst mor gynnas, dydi? Sgrifennu clyfar. Malcs, ti'n fan? Wel, dwi yn, a eitha di bod mor oer dros y Nadolig, de, ac dim eira lawr yn y bari. Na. Dim o gwbl, de. O na, maen nhw'n wych. Maen nhw'n Christmas special, so... Ti'n meddwl nawn nhw? Maen nhw'n sôn am y papur yma byn nhw yn. Mae popeth yn y papur yma'n wir, cofiwch. Mae pob dim yn wir. Felly beth? What's occurring? Ie, diolch yn fawr. Felly, na ni, Gavin and Stacey wedi gorffen yn daclus. Fi'n meddwl na ni, mae di mynd nawr. Wel, os ti'n deud. Ban fi hwnna. Ond, Malcs, stori na ti... Ond sicr mae hwn yn wir. Gret. Ond o'n i'n gwybod i byd amdano fo tan bore yma chwaith. Ond stori John Hartson wedi priodi Sarah yn y bythefnos bytha ma'n ddistaw bach i lawr yn Gastell Nedd, yn y swyddfa lawr yna, a maen nhw'n cael parti mawr yn y Celtic yn Gasnewydd yn yr ha. Ond dwi'n ffrind agos iddo fo, ond mae'n hawdd gweld wan, dwi'n yn fet agos iddo fo, ond ges i'n gwad i fynd yno. Ti di siomi yn dweud? Wel, dwi di siomi do, ond mae o'n mynd o'n nerth i nerth, mae'n amwy bwysig na'n byd, a mae'r ddau nhw'n hapus. Come on, John! Come on, John! Brysio well o John, newyddion gred fanna i John Hartson. Ond stori sy'n y papurau i gyd, yr eira. Mae di bod yn bwrw eira. Chi di sylwi? Na. Wel, yna fwy o symud yn dyn eira yn rar fi bore yma'n tu mam na gwedd yna fi i ddod lawr yma'n hyn. Oedd lot o eira te? Wel, yndi, mae'r hewi wan, dyna di peth. Mae'r eira di stopio do lawr, mae'n hewi rwan. Ie, mae fod yn eira heddiw, ydy? Ydy, mae fod. Ond, ni fod mynd lawr i Gaerdydd. Wel, da ni fod, ond dwi'n mwyn gwybod sy'n mynd i ddigwydd, achos da ni'n mynd i ddreifio mewn i'r eira o, wel, dyna o mam yn dweud. Mae'n gwylio lot o'r tywyd. Ems, ti di seiclo yn yr eira yma?
Dwi'n neud bach, o bach yn scary. Nath o ddim bore yma, nes i weld y gyda ni dacsi efo i feic. Alright, felly dyna ni, mwy gan y tri yma nes ymlaen. Ond, ie, felly ti'n mwynhau'r parod na? Mae'n lyflu, diolch. Ti'n mwyn rannu, fi'n oer yn enw. Mae'n sowndio neis. Ydy. Dwi'n slurpian. Ar y nodyn yna, diolch yn fawr iawn tan y bethau, Ems Davies a Malcolm Allen!